adlaw guys. Iti rating nga gundaway kayat kung ipakita, i-video, then ipay ma-video ti kasasaad na unang sitwasyon iti daytoy pagay umak tangngoronaan daytoy pagay umak daytoy inumak daytoy pagay ko kakabsat kahit ko nga ipakita iti adang no kasano iti langana kasano iti labas na kahit iso nga iti daytoy nga gundaway kahit pasyarin tayo nga i-video iti amin nga parte daytoy umak daytoy pagay ko kakabsat upland farmers na kami nga manalon iti banbantay agmulmula iti patok kung nagmulmula iti pagay umak kabsa. Okay, ket kastoy iti kinapintas daytoy pagay tayo napintas kastoy iti labas na ti pagay umatayo ket barbareng no bendisyonan iti Apo kakabsat ket napintas to ti maapit kastoy iti langana daytoy umatayo kakabsat ket adu iti napintas nga pagay uno napintas ti pagay na takas makita tayo met ket permi nga nagpintas ti ipi na napintas ti ipi na permi nga nakapinpintas ti panagipi na berde agingga na ijay asjay kakabsat kinantay pa itoy ket talagang binindisyonan ti Apo ti panagipi na kakabsat so nakapinpintas ket isu daytoy video tatta kakabsat ket talagang nakapinpintas talagang God is good kakabsat binindisyonan ti Apo daytoy pagay tayo numan pa medyo naruot ngam napintas ti talagang nakapinpintas iti daytoy mula tayo nga pagay talaga thank you Lord adda nga binindisyonan ti Apo daytoy mula tayo ket makita tayo kakabsat talagang napintas iti bulo panagipi da kada panagdakkel da noon pa dito nga parte kakabsat ket medyo saggay samot din ngam at least adulat tamot ket aginggan ijay medyo adayo pay basit pagpatinggal ita tuktok na dita henti kasabaan Apo ket no bendisyon ti Apo ket adu ti maapit tayo. Thank you kakabsat and God bless.